Pijin bo. Upen ya, udet ke? Ketang ansi bang rong ni. Tengkang kimi ketalon Kamtokbi arong non rat pen an kecholo jo. Guys, tum. Tapi tang kulo jo ni. Kulo ahan ta chumi u. Ahan ta chumi. To, ni tha, lang ham tha lang da. Do, lang ok ta do, mula ta do, tak ok ta do. Jo, jo, ok ta do bon jo. Ok ta do jo. Ne ke pin ke, ok ta do mati, ne van lake monong ke po. To phan ni ke ponlo. Chomepiklo ho, netum ke kechui ta ekdom ok han jo kadok. To phi lam than tha. Jo netum ke. Chulok lang jo. Katuni ta ason ason jo. Ok ta do. Han ta bura. Ok ta do. Ok ta do. Chulok lang. Ta kechulok, ok ta kechulok. Ama pen ke netum ke chupa jo. Chupa jo. Jan netum ke jo. Jo closure ta jo, chulok lo jo lata. Closure ta lang abong lang. Lang abong paklang ha. Lang abong paklang ha. Hello guys, ani chulok lo jo, non Kamtokbi arong arat ke jo, pini si. Jo, ni long hana dopik bon jo. Hana dopik jo. Achar ta do. Thang, thang dopik jo. Ekdom lake, plim plam pen tali jur lo lake. Ekdom lang ok, thak ok, ekdom kalang lo jo, pini ke. Kalang lo jo. Ora ok, su ekdom. Nivan, nivan ahan ta ok ta dopik. Jo ke-ong sol jo, ok ta dopik lo jo. Chudak lo kumar ni. Jo, kecho lo dei jo. Mane dak ke ningkan kimi kali lo dei, pini ke. Atum ni ningkan kimi lo. Pini ba. Dak ni lo dei. To phi yang lam than to. Oi, pame o jeng tum phan. Pame o po. Aphi phan pame. Oh. Oh, oh. Palang me-o lo ti. Sarklim, aphi sal dei, ne pame o nang. Mo hala Songku Vlogs theklong pon do. Songku Vlogs. Palang mepik tu, hala sarmar atum abang ke, angtur pakek lam. Dei, lam than ho phi te, lam than ho. Hala kang. Hala mirjeng phan le pakek na. Korjang somar sarpi sarpi adong. Choklo, choklo. Jo, hor ta dopik jo. Hor ta dopik, hor ta lang lo lagi. Hor ri ri ri, ekdom hor, biar hor jun re jun re ma he. Oh. Rong sarnam ulti. Amane tu jun re lo. Oh, theklongpo mo. YouTube lo, YouTube lo, theklongpo. Lo, hu lam than nang ta. Dei, netum jo, peningkan, netum jo, arong adi. Ningkan jo, te jo, netum jo, arong adi, ningkan talon pen netum jo, dom jo. Chung samtum, samtum jo, samar pen netum hor juman. Dei, ajanoi, pining vike, ilitum talon elo, ajat elo. Ningkan kimi pulo, si pining ve bang, lun kan, kan peme lun pamena, ne lasi ning karong lo, lam ta choklo. Oh. Dei. Chet. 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 Pining pen an kan kethom. 75, 75. Talon. Katalon ke ingdeng throksi an. Ingdeng throksi. Ingdeng throksi. Katalon ke ingdeng throksi. Oh, di, ingdeng throksi. Pining an ke koson lo, Rong nangchokim pen abang ke. Throksi ke rap lo. Nangchokim cheng pen abang. Nangchokim cheng pen. Ante la-an pen aphan ke bumi puji. Diamond Jubilee. Ala ke pangalan. Iding bang, non ma iding apa jalan? Du. Ekdom nang de ho. Nari marang se sita ho. Ni iklo, an so se. Has ke rup talin si. An si ser talin. Lang, mane bang akhei pen alam pulo tangte halaso abang ke 25 years kan abang ke koson lo. Upo. Silver. Silver Jubilee. Lumati. 50 pen le 50 pen le golden. Anke non abang ke isi ke diamond. Diamond. Ta Karbi pen ki-ir do. Laso abang neli puthek thek lo. Ta dovek lo lagi. Laso mukha neli chini. Lasi mepik lo an so se un kimi tu chingthu kipik pen klem pon nang kacharli abha pen nang. Ser pen rup khei pen longri ta longpak aphan pen nang jutang jubat porom puthi kadokave kirim verji chiblu verji aphan nang kepangdangji aphan bot pon nang. Lain lo neli dihin pen. Kachiningri. Next. Dei, phunang. Ni ke eta puthai avelo. Choklo. Puthai avelo. Dei. Oh. Ningkan throksi kethom pho. Labangso ketalon along itum angkang isi ave si lapen te mekar dong aro dong si ante jo, archo et si tangte nonke mari kecho apor nangne kachoro si itum kadokave jo, nelitum asar pen chenglok, nelitum arong asar pen chenglok lapen te Chinthong asar pen chenglok, lapen te mekar asar kadokave pen, Kerangki, mekar asar pen chenglok lapen la rong, Chuklip asar ke, Hemtun asar, Hemtang asar, kadokave chingki pet pensi, non mari kara kisi lo lapen nelitum ke lapuson ahan si kiri, hithi hithi lapen te, menthu adon tin, hithi hithi lapen menthu kangthu. Lasi adon tin ta kechijumsi labangso ke, mane kepati, riso ejang atum aphan pusi patipsi nempo ang pen, angton patipsi kadokave don mekar don pharo ta nelitum ke kechirong kechibak lasi nelitum ke kechuk non. December bidai pen January nang tari sumar bisri bihe anak ke. To. Anke pini dak itum Kamtokbi arong. Nonton ningkan nemi pukali. 1951, ningkan kre sirkep ra thomkep ra isi si dak Thongbrik Arunachal vanglo. Lasi bang pen ningkan thomkep ra isi 1951 pen penang an ke 2026 aningkan an bang ke ningkan throksi kep ra pho kechok aningkan lo. Lake ho sar kecho ahut pen kali non dak Thongbrik kevang cheng pen non pini an arni an bang ke ningkan throksi kep ra pho kechok. Labangso Diamond Jubilee pu itum rong isi pen chirung chirek pensi pini talon ponlo lapen anme anlok sitame kadokave, kecho kadokave sitame ingsamjin pensi itum choponlo, apotsi kadokave mekar don pharo aphan ta la-an pen choningri pensi neli lamthe lang. Kamtongbi arong si dodun. Ho, netum Kamtongbi arong kevang pen neli ta daksi vangdun rap pen lo. Seta alanglitum Kamtongbi aso keklem kedam, rong asar pen chenglok, kadokave ning sampik lapen mepik lo. Lapen lason thakthak netum arong aningkanvang ta archo, vaso karcho along nanglitum kadokave donrap Kamtongbi arong kechingphu, aru kechepho phi an atum seta an para suse nangchetongdun pen ning karong nangpidunji aphansi rat aphan choningri dunlo. Rong along chethangji. Lasi laso anong pachethangji aphan abangke ilitum api apo atum abang, jasemet non api apo atum isomar atum aphan chelang chelang nang chari nangji. Kopine chomatharong na pu abangke. Seta kepacharliji aphan ta mane ahuang thu nangji, atovar thu nangji. Tangka poisa pen ke un-elo, tovar sai nang lason kan non nang ko arum baturong. Ba kan dun tha. Oi. Pu lason do nangji. Arum. Ba kelun tame palun dun do nangji. Lasi non nelitum jo. Laso osomar atum to, oi, ang line do non. Line do non. Lasi peningve dak Kamtongbi arong ningkan 75 kechok Thongbri apirthe nangkelut pen ningkan amalin anongve neli ahin pen ingpu ponlo. Lasi hala music. Nanglitum songpu di long thekpon longpo, sosio. Jongsi lang mesen pulote, nanglitum chini lang pulote, Songpu di long, Songpu di YouTube channel along humri dam-ik non. Jongsi lang mesen pulo tangte, Songpu di aphan.